Ашьыжьтәи Аҟәа, асааҭ ахыцқәа 8 рахь иццакуеит. Амшын аԥшаҳәаҿынтә иубарҭоуп аӷба Князь Владимир. Уи имыццакыкәа аҳҭнықалақь абаӷәаза азааигәахара иаҿуп. Ари аамҭа здырны иааз ауаа маҷҩым. Дара акамера ахь ацәажәара мап ацәыркит, аха иазгәарҭон ргәалаҟазаара даара ишыбзиоу, ишеигәырӷьо ари ахҭыс. Хәыҷи-дуи арахь имҩахыҵит акруизтә лайнер Князь Владимир шаауа анраҳа, уи лабҿаба ирбарц азы. Урҭ рыбжьара Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа министр Беслан Џьапуа, аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган. Асааҭ 10 рахь аус аухьан алайнер аԥсуа бираҟ ахашәыршәыруа ашьшьыҳәа абаӷәаза ианаадгыла. Ԥышәарак аҳасабала Аҟәатәи абаӷәаза иаадгылаз акруизтә лайнер Шәачантәи иацааит 54-ҩык атуроператорцәа. Дара ирҳәеит, арахь раара хықәкыс ишамоу ҳаԥхьаҟа иааргараны иҟоу аԥсшьаҩцәа рзы аҭагылазаашьа аҭҵаара. Отлично, ну, комфортный, конечно, лайнер. Много, конечно, недочётов, потому что он в первый раз в этом году он плывёт, поэтому пока ещё не подготавливается, и мы в составе как бы именно турагентств, турагентов проверяем для наших будущих туристов, для ваших будущих гостей комфортность этого лайнера. Интересно, кстати, очень интересно, пока программа вся эта продумывается, вот, пока мы всё это смотрим. У нас в прошлом году стартовала в Турцию Астория, а в этом году вот как раз-таки Сухум. Будем смотреть, будем наблюдать. Но, во всяком случае, бронирование уже есть. Ҳзыҿцәажәоз атуроператорцәа иазгәарҭон уажәнатә аԥсшьаҩцәа рахьынтә акруизтә лайнер иадҵаало шыҟоу. Ну, мы вчера в Сочи, получается, где-то в 9, в 10 выплыли. На борту были, у нас был фуршет, ужин. В целом, да, комфортно, там всё очень даже достойно выглядит. Я думаю, будет интересно. Сейчас ещё есть некоторые там неполадки, но их уже доделают. Я думаю, уже со следующего четверга будет всё работать. Здесь мы планируем в воскресенье уже обратно отбывать. Ну, сейчас хотим пойти на пляжи, погулять по Сухуми. В Сухуми первый раз. До этого была там в Гаграх, на мимозу, вот к вам приезжала, на мандарины, а в Сухуми не была ещё. Сынтәа аӷба ныҟәалоит Шәача, Аҟәа, Шәача маршрут ала. Акруиз хәымш имҩаԥысуеит, хымш Аҟәа абаӷәазаҿы игылазаауеит. Зынӡа еиҿкаахоит 11 круиз, рашәара 30 инаркны цәыббра 11-нӡа. Аԥсны амшын ӷба рныҟәара анапхгара рхаҭарнакцәеи ажурналистцәеи алайнер аҩныҵҟа иҭаланы ирбартә аҭагылазаашьа рзаԥҵан. Апалубқәа жәба змоу акруизтә лайнер Князь Владимир зныкала иаднакылоит 600-ҩык аԥсшьаҩцәа. Иара ҳаамҭа иақәшәо иҟаҵоуп, иҟоуп хәыҷи-дуи рыԥсшьаразы ирҭаххаша зегьы. Аӷбаҿы иҟоуп аресторанқәа, абарқәа, аҽырԥшӡарҭақәа, амассажтә спа-салон, аӡәӡәарҭа, амедицинатә цхыраара ахьрырҭо, акинотеатрқәа, аӡҭарчқәа, авай-фаи, иҟоуп ахәыҷқәа руада, аквазона, иара убасгьы аспортзал. Алайнер аҭбаара 22 метра ыҟоуп, аура 152 метра. Алайнер аԥшәмацәеи аусзуҩцәеи ирҭааз асасцәа гәаартыла ирыдыркылеит, иҳәан агәаҭаратә рейс маншәаланы ишымҩаԥысыз. Для пассажиров у нас предусмотрены каюты разного класса. Есть каюты палубные, есть каюты бортовые, есть каюты внутренние. Бортовые с иллюминаторами, они чуть меньше площади, внутренние каюты, они чуть больше площади. Есть каюты-сьюты, это пятая, седьмая палуба увеличенной площади. В каюте телевизор, в каюте фен, в каюте ванна с потрясающей плиткой, которая мне нравится. И эта плитка историческая, сохранена с момента постройки лайнера. Алайнер Князь Владимир ҟаҵан 1171 шықәсазы Британиа. Еиуеиԥшым атәылақәа рбираҟқәа ахашәыршәыруа акырџьара акруизқәа мҩаԥнагахьеит. 2016 шықәсазы алайнер аанахәеит Урыстәылатәи Афедерациа. Принимались разные решения, быть навигации или нет. И в итоге в апреле было принято решение, что навигации быть. И оперативно началась подготовка судна. С мая месяца я нахожусь на нём, в Севастополе. Проводились зачистки, ну вот, да, вся вот эта работа. И сейчас она уже на завершении, вот буквально, вы видите, совсем немножко осталось, чтобы вот в идеал уже вывести и выйти пассажирам в рейс. Имҩаԥгаз аилацәажәара анаҩс, ажурналистцәа рызҵаарақәа рҭак ҟаиҵеит аилазаара «Черноморские круизы» адиректор хада Александр Ткаченко. Очень рады, что наконец-то после длительного времени ожидания, вашего ожидания, нашего ожидания. Всё-таки благодаря руководству наших двух стран было дано одобрение, техническая возможность появилась, и мы рады, что сейчас находимся в вашем благодатном крае. Тест — это экзамен для нас, для экипажа, ну, в какой-то степени для принимающей стороны экзамен. Есть определённые технические вопросы, которые сейчас приходится урегулировать. Первый, как говорится, шаг мы сделали. Дальше, я думаю, всё будет более складно идти у нас. Асовет аамҭазы Аҟәатәи амшын баӷәаза иаднакылон аҳәаанырцәынтәи иаауаз акруизтә ӷбақәа. Уи иабзоураны есышықәсатәи аалыҵ еиҭарсра акыр ишьҭыҵуан. Амшын ӷба «Князь Владимир» Аҟәаҟа аара азгәаҭан 2020 шықәса рзгьы, аха аҿкы чымазара иахҟьаны акруизтә турқәа аанкылан. 2019 шықәса ҳнаплакы аусура иабзоураны тест ҳасабла иааит аӷба «Князь Владимир». Уи круизтә ӷбоуп, 600-ҩык раҟара аԥсшьацәа аднакылар ауеит. 2019 шықәсазы раԥхьатәи атест ҳасабла арейс ҳаман. Аха еиуеиԥшым амзызқәа ирыхҟьаны, раԥхьа иргыланы апандемиа иахҟьаны, 2020 шықәса, 21 шықәса рзы иҟалараны иҟаз арейсқәа ирзеиҿымкааӡеит. Уи азын иахьа, абри ҳазҭагылоу ашықәс азы, акруиз оператор «Черноморские круизы» ишрыларҳәаз ала, рашәара 30 инаркны цәыббранӡа иныҟәалоит. Аԥсны амшын ӷба рныҟәара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Адамыр Габуниа иажәақәа рыла, аӷба аҳҭнықалақь абаӷәаза иадгыларц азы имҩаԥыргеит иахәҭаз аусурақәа. Ари, сгәаанагарала, кразҵазкуа усуп. Ҳара ҳнаплакы адагьы Аԥсны азын, избан акәзар, аԥхынтәи аԥсшьара мшқәа раан аԥсшьацәа ирымоуп бзиоу аҭагылазаашьа Шәачантәи Аҟәа иааны ара рыԥсшьара мшқәа рхыргартә. Акруизтә лайнер Аԥсны аҳҭнықалақь ахь иаанаго аԥсшьаҩцәа иахәҭоу агәаҭарақәа ианырхыслак ашьҭахь ироуеит алшара ареспублика аҭыԥ ԥшӡарақәа рышҟа аныҟәара аиҿкаара. Азакәан ишаҳәо ала, аҳәаа ианахысуа, аӷба асқьала ианадгылалак ашьҭахь, акомиссиа иалахәу аҳақьымцәагьы уи аус аԥҟаррақәа ишарбо еиԥш, днеиуеит аҳаҵалхаратә наплакы аусзуҩцәа, аҳәаахьчаратә усзуҩцәа, егьырҭ зегьы иахысуеит. Иаҭаху зегьы мҩаԥыргоит, аусқәа зегьы мҩаԥыргоит, нас аԥсшьацәа еилыбаауеит абри аҳәаа ахысратә пункт аҿы ишахәҭоу рсиақәа зегьы еиқәшәаны, насгьы апаспорт контроль иахысны, нас уи ашьҭахь ицоит дара еиуеиԥшым аекскурсиатә программа, ма баша ҳақалақь иахәаԥшуеит, егьиуеит, убас. Убас хымш абра иҟазаауеит, нас уи ашьҭахь Шәачаҟа ицоит. Амшын ӷба «Князь Владимир» иазку инарҭбаауа аинформациа шәоурц шәылшоит зҭакԥхықәра ҳәаақәҵоу аилазаара «Черноморские круизы» асайт аҿы. Шьазина Ханагәыаԥҳа, Ҭемыр Гәыгәыхиа, Аԥсуа телехәаԥшра.